Ɛ nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛ dee nɛr yɛn i̱ diaal kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ lɛr mi gɔaa mi bi kɔn liŋ kiɛ lɛr mi bɛc bɛc bä mi bi kɔn liŋ rɛydɛ. Ɛ mɛn tuɔɔk ɛ tämɛ rɛy wec kä South Sudan ta̱a̱ mi ce̱tkɛ mi cɔɔdɛ la̱a̱t kɛ 2016 ɛ jɛn nyɔk rɔɔdɛ luɔc ɔn in tämɛ. Ɛ kam ɛ Doctor Riek Machar ɛ kɛnɛ Par Kuol. Ɛ ce̱tkɛ mi dan ɛ cɛ kɔn tuɔɔk kam Doctor Riek Machar kɛnɛ Taban Deng Gai. Ɛ ala Kiir Mayardit ɛ tactic use ɛ jɛn duŋ 2016 ɛ dan ɛ cɛ tuɔɔk. Ɛ ban jɛ kulɛ liŋ a gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ŋu mi go̱o̱r Kiir ɛ lätdɛ. Ɛnɔ ɛ kɛ ɣöö cɛ ɣɔn kɛ gua̱a̱th ëëdan cɛ fail. Ɛn mëë cɛ tuɔk ni wal cɛ bi fail ɛn ëë cɛ thil cap ɛn tämɛ cɛ nyɔk ɣɔn ɛn ɣöö kɛ jɛn 2025 ɛmɛ. Ɛ ban jɛ liŋ kɛɛl ɛn ɛmɛni ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany. Go̱o̱rɛ jɛ ben ɣöö ji̱n ɛ deri car deri jaak gɔ̱r piny. Ɛ kä deri car bä deri stop kɛ go̱o̱r kɔn bi kɔn ti ti ɛ banɛ kɛ liŋ. Kiɛ bi kɔn kɛ kula liŋ a gɔaa kɛ gua̱a̱th dan a pay kɛ bi rɛy kɛ jɛ. Ɛ ɛn lɛr ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn liŋ a gɔaa ɛ ko mi lat kɛ Kiir Mayardit ɛ jɛn ta̱a̱ mi ci ta̱a̱ yɛ dan. So ɛ tämɛ ɛ mɛ lät kɛnɛ ɛ Doctor Riek ɛ ca jɛ ku joc ɛ la thuɔ̱k ɛ ca jɛ woc kä kuäär cɛ ku pɛn thi̱n ɛ tämɛ. Ɛ cɛ ku jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ca jɛ woc. Ca jɛ woc ɛ jɛn wut ɛ cɔal kɛ Par Kuol ɔni. Ɛ Par Kuol ɛn tämɛ jɛn lät ɛ ruacni diaal ɔni. Ɛ kɛnɛ Salva Kiir Mayardit ce̱tkɛ mëë la Taban a lät kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ca kuany ala kuäär ɛ rɛwdɛ ni. Mëë ci Riek Machar mëë ci kɛnɛ joc. Ɛ jɛn mi ce̱tkɛ nɛ mɛn tämɛ ɛ wut ɛ cɔal Par Kuol ɛn. Ɛ jɛn lät ɛ ŋuani mɔn tämɛ. Ɛ ce̱tkɛ mëë ca kɔn la̱t ni walɛ ni mëë ca ɛ Taban Deng Gai ca thiec ni Al Jazeera kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛ kɛ ta̱a̱dan ji̱ kɛ vice president kɛ jɛ. Ɛnɔ mɛni nɛ mɛn tämɛ jɛn ta̱a̱dan thiec kɛ wut ɛmɛ kɛ jɛ bɔni wut ɛ cɔal kɛ Par ni. Ɛ mɛn bia kulɛ ŋa̱c Doctor Riek Machar ca jɛ woc. Doctor Riek Machar cɛ lɛ ŋot wi̱i̱ kɔam. Ca jɛ woc kä vice president. Ɛ ɛn tämɛ cɛ thil lua̱ŋ kiɛ cɛ thil buɔ̱m rɛy wec kä South Sudan. Kä Juba gua̱thdan tëë thi̱n rɛy yieenä. Mɛn ci duɔth kä ruaadɛ kä jɛ. Ɛ ɣöö ba jɛ naŋ gua̱a̱th luɔ̱k. Ba jɛ naŋ gua̱a̱th luɔ̱k kɛ ɣöö ca immunity dɛ ca jɛ woc. Ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱r Kiir ɛ. Kiir mɛn go̱o̱rɛ lo̱ŋ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bi Nuäär bikɛ ɣöö rual kä ro̱diɛn. Ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱r Kiir thil mi dɔ̱diɛn ce̱tkɛ mëë cɛ lat mëëdan cɛ Taban Deng Gai kɛn Riek Machar cɛ kɛ jak kɛ ɣöö bikɛ tekɛ rual. Jɛn da̱a̱n ɛ go̱r Kiir ɛ. Kiir go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö kɛ Nuääri bi nyieny kä ro̱diɛn, kɛ Nuääri bi näk kä ro̱diɛn ɛnɔ. Jɛn da̱a̱n, jɛn ta̱a̱ ti thi̱n. Ba Nuääri ci kɛn ɛ ŋäc ɛn ɛmɛ ɛn ɣöö kua humiliate nikɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn lɛn ŋuan ro̱diɛn kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ɛn tämɛ ɛn Doctor Riek Machar ba jɛ naŋ gua̱a̱th luɔ̱k. Ɛ kɛ kɔr ɛ gua̱th in bëë. Kɔn tämɛ ɛ ci duundɛ ci plan dɛ ɛn Kiir Mayardit cɛ succeed. Ɛnɔ kɛnɛ thokdɛ kɛnɛ jɛ la lɛp ɛn ɣöö ɛ jɛn ɛ woc ɛ Riek Machar. Ca Riek Machar ca jɛ woc ɛ nɛɛkɛ kɛ ɣöö ku jɛ la la̱t kɛ piny. Ɛ nɛmɛ ɛ mɛn bia kulɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ mɛn jiök ɛ yɛ to̱ i̱ ɛ good news ɛn in kɛ tukdɛ. Ɛ mi cɛ ku jɔɔc inɔ ba inaŋ gua̱a̱th luɔ̱k cɛ ku gɔaa. Kɛn nɛy diaal kɔn tin ɛ ca ri kuany kɛ gua̱a̱thdɛ bikɛ fail kɛn diaal. Ɛ thil ram bi lɛ ŋot ɛ la kuäär. Bikɛ fail, thil nobody mi bi lɛ la kuäär ɛn tämɛ. So nɛmɛ mi go̱r nɔ dee jɛ nyuak, dee nyuak kɛɛl kɛ yɛ kɛ ɣöö dee yɛn kulɛ ŋa̱c. Ɛ all their plan bikɛ fail ɛn tämɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱, ɛ jɛn all the process tëë ca lar Taban Deng Gai cɛ ŋot bä ci Riek Machar mi bi raar thi̱n ci jɛn ɛ vice president. Ɛnɔ. So jɛn ta̱a̱ da̱a̱n bi rɔɔdɛ la̱t bä kä jɛn ɛmɛnɛ. Ɛn ban nyɔk jek mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal, bye bye.